Kipa ume, Pathen phattheibohna chang kit uvin, tujan jong achaina jan ilhung mai tauvin. Hiche kikhop kikhen le kikhen kit diu ahitan. Ngaito le lunghel jong umin. Pathen hin imau apuiyin, jan masa jan a kasei bangin kahung diu ahi. Ipi ti jeh a, baicha khencha kihung lou ahi na, lunggel tampi tah toh puina tamtah kalah a Pathen in hilai hi eihin pui u ahin. Tun jong che ding ahi phat in boina tampi tah aum kit tan na. Hijongle Pathen in damsel a eihin pui lhung bang uvin, damsel a eile pui kit diu hi kakinepna ahin. Chule, chomkhat chu keiho jong kalung u adong man tan. Sermon khat kichai ta, sermon ni kichai ta, chua chu kalung u adong in iti ti tam, naote ho hi alung u atah thei behseh e. Pathen lhapun a ipot lou le hithei tapon te tin loi ho toh hin taona kamang jeng uvin kei jong kakilhan in kasei tan. Pakai hiche lai mun a hi, nangin neihin pui u hitia ijum le ja thoh dinga neipui u ham? Na. Ache hi, ahiti ding thotho ahi a, ibola neipui khoh khoh ham katin Pathen koma kakiphin tan. Chua chun, iham tia tua tunia kathusei dinga hi, ajan, ani nina chu hin. Nilhah a chun, Pakai tujan kasei ding ahin, tujan a Lhagao Theng nang nahung chan lou lou ahile kathusei hi kangah ding ahitai ti khop leu hai Pathen kabon ahin na. Ahile kidang tah in Pathen in na hin tongin naote ho jouse ho tin chun mitlhi dong chut chut in hung kilhan thei uvin ahile na. O Pakai nangin vang hilai hi jum le ja vang neithohsah tapoi, kataona nasang e. Michonse te ngailu Pathen chun na natong tai, tin keiho jong kipa thu kasei uvin na. Hijeh chun tuni hin athona kakile lou ding jeh uvin Pathen kathangvah in ahi. Chule, tuni la hin ka sermon hong hi kahung kigotna banga kasei talou hi, kahung kigotna hong chu, hiti jep le tia kasei lou sermon ijat ham khat um in laiya. Tujan a kasei ding hong hi kakigot lou hel peh khat achom khat kahin sei kit ding ahin. Ajeh chu poimo kasah jeh a chun. Ahile, naote ho jong Pathen jal in nasatah in amaho, secretary pun in phone lai a chun naginchat tobang lou ding ahi atin na. Kaginchat tobang bang hi e katin na, ahivang Pathen in na hin tongin na. Amaho jong nasatah in ahung kihapbol uvin, kipa um lheh jengin. Hiti chun, ahung nomto e ti le tua kikhen phat hung kipai tan na. Chule nu le pa te ho koma kaseidoh nom khat hong chu ipi ham tile ichateu hi camp a, camp hi akichai tan, apengthah jong ijat ham khat tampi tah um tauvin na. Hinkho kikhelna gei jong kanei nom tai, kathilse bol ho kadalhah nom e na. Pathen dei banga hinkho kajot nom e tia kilhan hong ijat ham khat um tauvin. Ahinla nu le pa te ho hin in langa hi ichate ho hi camp a ahung kikhen tengle in langa hi, ipi ti ham, hang hung hang talou ding, kelngoi nou banga hi pha jing dinga hi ngaito lou diu ahi, hiche hi na, ibol khel u ahi. Apengthah tai ti banga chu alunghang thei hi nalai u ahi o. Chule, a-ong san thim le, iti dan a camp a kasau a na-o sang ham, napengthah jong chu iti pengthah nahim iti uva le chapang hoi. Lhasam pai kit diu ahi o. Naosen apeng tilou khu, apeng lhah lhah in, ahung lhai jeng hen lang, hen hepa in tina nalupna langa bang nandal le najam diu chu na, pa te. Naosen pengthah chu nu noitui a, antui a vah ngai na. Hiche dungjuia chu ahung khang jep jep ahile, changnoi an neh ding. Changnoi a kona chu hung khangtou, hung khangtou ding, an gum an neh thei bep ahi na. Hijeh a chu amaho jong hi chapang apeng til til tabang a hi i treat ding u, ngailutna neitah a i hil tho ding u. Hiche teng tah le chun amaho jong hi hung khangtou tou diu chule naote ho jong jan ha i sei bang uva chu Bible simna le taona hi nalhaso lou hel diu, jingkah le ipi nabol masang uva Bible nasim uva taona naman teitei diu. Niseh a tunia napengthah nau nakilhan nau hi kum lhung kei a ngansi thei lou hi. Aphat seh a niseh a i pengthah u ngai hi ti bang chu kaga seidoh nom in. Chule camp sunga hi Pathen natoh, ipi ham nangho na notice diu ham, na notice lou diu ham kahepoi na. Camp sunga hin, tuni jani ho vel jong chu, mun danga hi go ha ju a ju chu, Lamka lang jong Kangpokpi lang go ju na. Ha ju a ju ahin. Eiho a hi go ju hen lang le camp hi boi jing ding chu na, i bu nehna ho jong boi ding. Ei vang go ju lou hel na. Pathen aphat dan chu. Ahun le phat dungjuia Pathen in chat lo ji chu. Go jong ju lou na. Ale jani suna jong nilhah langa chu gamla a che ding kiti chu. Ni sat a sa kihuphul mama na. Ahivanga chu chapang ho nature lah a Pathen thilsem lah a Pathen loupina ho amuna diu hi kha le tia nature a thilsem gamla a ka kimanchah ding ti ahin. Ale ka che uva le van hung kinim ta chu na. Meibol hung kai, kumal neo cha cha hung phin, ei vang la go ju lou na. Tichun satin jong ngai lou hel in nomtah in ka kimangcha uvin. Choi ka ngaito le, o Israel te ka geldoh chu na. Israel te jong chu sun le nisa sat laitah le Pathen in meibol a pui jia, jan le meikong a na pui ji ho chu ka lungmit in akilung in. O Pathen, na. Imacha hilou hijongle vang na chate lai muna ka kimanchah u vang nangin man tah in nei gelpeh nauve ti hi na. Ka lungthim a nangho na geldoh ding ham, na geldoh lou ding ham ka hepon na. Kipa thu ka sei jeng hi. Pathen thangvah in hen lang. Ban teng le tuni hin. Houbung miten jong pham thilpeh, ka bonchauvin neipe kit nalai uvin. Kiphat lam mama jin, ka envelope chu asa thim in ka kiphat lam behseh jeng in ka lungthim a chu. Pham, as la da ding chu la. Thei lou, jou le nomo sa diu, la diu chu la ka kiphat lam in. Ipi ti sei ding ham. Ipi ti sei ding ham. Ka reward na. Kipaman san ding hi leiset a bona ka kisan khat ahi khat ding ka tin da ka kiphat lam in. Ka bonchauvin neipe soh kei uvin kiphat lam um lheh jeng in jongle. I gamsung u thunop lai hile vang chu na. Keiho hi min thusei ipi ham. Thusei a i che teng le min sum tampi tah tah sum la dinga hi ei ginsa jiuvin. Chuchu keiho ka nop lou hin na, ka kiphat lam uvin. Ajeh chu Pathen in thahatna eipeh lai uva, i jon chana Pathen thu a kalson e. Koima chan eikou nom lou lai uva, nangho neikou chu keiho dinga lhingset. Neikou maimai jong chu ka kipah khop set uvin. Chuche chungchon a thilpeh neipe kit nalai uvin, houbung mite ho jouse chunga jong kipa thu kan sei in. Aban teng le chapang ho jong camp sunga lunglut tah a na, thase pumpum a hung lut hi jong leu chun, kipah tah a kikhen thei dinga lunglut tah a na pan jeh in jong nangho jouse chunga jong kipa thu kan sei. Chule neh le chah bol ho jouse jong neh le chah an tui tah tah a nei nehsah uvin. Tuni lhang chu kei vang chu apha ji ka het lou in ka loi ho jouse ba ta kei chu ka tou tou nalai in na. Ka kipah in an le tui ho jong tui tah tah a nei nehsah uvin, gina lupna jong nom tah in nei lupsah uvin, chu jouse Pathen keiho hilou, Pathen na ngailutna jal u ahi ti ka het jeh in jong, houbung mite ho jouse chunga hung kipa thu ka sei in, chule ka loi ho, ka team ho jong pan nasatah in ana uvin, Mangboi ahin, Thangboi ahin, Satminthang ahin, chule Henry ahin, chule Pastor pa ahin, chule Chongneo ahin, naote ho Chongneo, ban teng le Ngailu ho loi, Ngamboi te nupa ahin na. Nabonchauvin nei hung up soh kei uvin, nangho jouse jal a tunia i program u lolhing ahi jeh in nangho jal in jong Pathen ka thangvah in ahi. Solchah Paul in houbung ho agavil a availhahna hi ka lungthim a hung kilang in na. Tahsa in Colossia ho houbung mite agavil a chu tahsa in nalah uva um hih jongleng lhagao vin ka um jing e, ati in na Solchah Paul in. Tunia jong hi chi kichai teng le i tahsa uva i kikhen diu ahitai. Keiho jong ka in mun lang u ka jot diu ahitai. Ahivang tahsa in umkhom hih jongleu lhagao a hi thakhat ihiuve ti hi i kisuhmil lou diu, chule naote hon jong i thusei ho jouse hi recording kibol ahi in na. YouTube a jong nana vet jiu va tia chu nangho le nangho na kisuhhal jiji diu jong ka hin tem in ahi. Ale, tunia hi i sei ding u, i thupi ding u chu, keima nei ngailut u le ka thupi ho nit uvin ti hi na, thupi in ka hin nei nom in, chuchu hoilai Bible chang a kimu am iti le, John bung 14 chang 15 na ahun, keima nei ngailut u le ka thupi ho na nit ding u ahi, ati. Mi hin Pathen ahet a, Pathen angailut teng le na, Athupeh, athu hi angailut jing ahi. Pathen kangailu e tia, athu ingailut theilou a, athupeh init theilou a, ahile Pathen ingailutna hi lhasam ti hetna khat ahin. Pastor, chule, Pastor Pavel Goya hin na, asei, kasei tam le kahepoi. Pastor Pavel Goya hin asei, neocha kahi lai, kum 6 ati ham. Kum 6 bep kahi lai ahin, tua a, kajinu khu na, khatvei hi houin a kache a le, hung, unun an kaina, hung kijot det det ati chu, chapang cha kahi nalai ati chu. Kachapang lunggel a chu, chinu hi ahung let phat le kakichenpi teitei ding ahi kana ti ati chu. Chapang kum 6 chai vang a chu. Ahile tia chun, hiche lai a kasei chu, ka unu hin eiphoh in, nang chapang ngailut lungset ipi ahi bon helou lai a, eiti ati chu na. Ahivangin, ahung khantou a, ahung let dungjui a chun hiche nu chu toh school hung kai khom tia chu, adei le adei jing na. Ahile, choir a jong kapang jiuvin. Ipi ti ham kaluchang hi spring abang jing e ti chu, anumei umna chu, min thu asei a jongle, anumei nu lang chu, kache kaloinu lang chu, kana fe lei lei ji e ti chu. Kalungset dan chu na. Hichea chun, kei hin vanilla ice cream khu kadu lou ahi ati chu. Kadu mong mong lou. Kaloinun adu jeh a chu kadu jeng na, kakijil a. Aman adei ho chu a perfume dei chu ipi ham tia, ka perfume ho hi, amanu dei dei chu kabol na, amanu umchan chu kajil e ati chu. Kakihou theina hon dingin na. Hiti chun, achai chai na na, amanu toh chun kahung kingai hon tai ati chu. Hung kingai hon in na. Tichun kahung kihethem cheh cheh hon, kahung kicheng hon tai ti chu. Kahung kicheng hon a houbung mite toh, ipi ti se, amasa, Sabbath masapen kakikhop u chun na. Kakikhop uva kaloinu toh kadin khom a, Pathen kavahchoi khom a, houbung mipite toh la kasah, chuni hi kakipana ding umpoi ti chu. Ahivang aman asei dehset chu ipi ham tile, hiche jouse chung chuna kakipana dehset chu. Vangam mi lhun teng ule, oi, ijipau na, imoupau Jesu Christa toh kadin khom a la kasah ding chu hiche ni chun kamitlhan a um in kalung, kamitlhi along e ti chu. Na, koi ham ingailut pen u tunia hi. Hijeh chun tunia jong naote ho, ahin houbung mite ho jousen Pathen hi ingailut teng ahile na, anom, Pathen toh kigop vang anom behseh jeng e na. Eihon ilunggel uva chu, o, Pathen toh kigop le, boring ding, ichena nom a jong kiche lou ding, itiu chu. Ahivang hiche chu hinaisai lou, Pathen toh ikigop le, nom mong mong jeng e. Hiche tua pat a experience nahin nei diu ahin na. Naote hon Chuche, athu nasim ding teng u jongle, kilhan uvin lang, taovin lang, Pakai nathu kasim ding hetthem theina neipeuvin tia na, nakilhan ji diu ti jong chu kaga seidoh nom in ahi. Eina hetthem uvin lang bu si ka. Pastor Greg Chon in asei in, Pathen hi eingailu behseh uvin, hibang lom lom a eingailu Pathen alung itu ji lou hi akidang e ati chu na. Tampi tah vei kachonse jin, tampi tah vei Pathen deilou in hinkho kamang jin. Ahivangin Pathen in kanung adal le le in kachena chan a eisui le le in ama angsunga eilepui kit thotho ji e ati chu. Ipi kahi a, ipi ngai Pathen in eingailu ham, nagel kha uvang na. Hijeh chun Pathen in eingailut teng uva ahile, athu nit hi hahsa lou chu. Na, Pathen thu init teng ahile, Pathen chu ingailut teng ahile, athu a um ding bou kithanom chu. Kei jong kasei ta ding leng, kapengthah til lai ti ta leng na. Pathen a hinna dihtah kanei lai chu, nom kasah dan dan chu Pathen thu sim jong kachim lou chu. Jingkah le matah a kakitho jeh a na. Matah a katho jeh a, Bible kasim a. Midang ho kol le vai Pathen helou hon bon jingkah matah le itho masang sang a, a Pathen u ahin hou jiu na, ong le lua ging leng lunga a Pathen u ahou ji chu. Ahilou le ei business bolna dinga jong jingkah matah le khovah masanga kitho a meh joh ding kihol, sa kithat na. Ahivanga Pathen houna dinga ibol a jingkah matah a kitho thei lou ham ti pa hi na. Hiche chu, Pastor pan challenge ahin bol chu. Challenge ahin bol a. Kei jong kalungthim a hiti kasah val eihoupi val na. Hijeh a chu ajing jingkah a pat a chu camp a, MBS a khu kanei u hin na, camp a chu jing jingkah a pat a ma, mi kitho masa katho a. Taona mun ding jong kahe lou, ka gari sung uva chu taona kaga man chu na. Hiche ni a chu kapat na, jingkah seh le hin matah tah ahi. Hiche lai tah chu, jingkah matah le mi khovah thin thin le khovah chim chip chip a katho jin a. Taona kaman ji chu jou teng le boarding chapang ho hung kitho jin a. Boarding chapang ho toh kaman ji chu jou le kaji kachate kaphondoh ji a, maicham kasem jiu na, katao jiu. Hitia chu jingkah khat jong le thum vei li vei lang hi kitao man ahi chu. Nom kasa tan. Kavetna lang jouse chu kangailut jing, mi jouse kangailut jing chu. Na. Pathen hi eima a um teng ahile na, koima vetda ding umpoi kati chu. Ken chapang ho khu tun vang boarding kabol tapon na, kabol talou jeh a kahin sei ding hin. Chapang boarding a um chapang ho khu koima cha hin ase aumpoi kati chu ken na. A friend circle a umna apoh lou ahi kati jin. Hiti chun, kum khat, Pathen loupina dinga kasei got hi, keima kipachatna ding hilou, chule boarding kasei banga chu boarding kabol talou jeh a kasei hi. Kum khat jong kachapang ho camp kabol uvin, apeng uvin na. Tunia hi amahon jong iham tia YouTube a ka sermon avet a le amahon akitilkhouna dingin na. Hiche chun amaho jong nasatah in ahung peng lha uvin na, pasal ho chu. Ka compound uva chu houin kanei lai, houin um lai ahin na. Hiche chun amaho jong hi Saturday jan a hin chapang ho chu a blanket akipoh uva tao jiu chu. Na, student ho chu tao uva. Hitia chu chapang neocha cha ho chu, a study uva ho kaga che jeh a tua hi kikhopna inei diu, itao diu kati uvin chapang neocha cha ho chu dilsu uva, kap uva tao chu, neocha cha hi uva na. Chujou teng tah le kakichibai uva, kakikoi to jiu va, hitia chu phat kana man jiu chu. Nom kasah dan na. Chapang ho jong achedoh pon u le abang akap loi ti chun kana um jiuvin na. Tichun Pathen in ipi ham, eima ilhinlel lheh vanga chu Pathen a ikipehdoh a le Pathen in mi aman jeng chu na. Alhing le aching le athem tampi tah um chu keiman tah kakiloupi chu na. Ahivanga Pathen a kakipeh a, Pathen a hinna dihtah kanei phat a chu Pathen in manchah thei dinga eihin sem jeng hi chu. Thusei jong kathep lou na, mi lah a kadin a hijongle ka un sem in ivo chu ahivanga kakipah behseh intin. Nilhum kei kei hi sermon kangai na. Sermon kakisem jeh ka Pathen thusei ho kadei lai lai kakijihdoh jeh a. Abang chu athusei khu apumpi a kajihdoh jeh chu. Hitia chu chapang ho koma hi thu kahin sei pan na. Kahin sei a hitia chu kahung kipat na tuni chan hi Pathen in eipui ahi na. Hijeh chun naote ho jong koimacha achingsa, athemsa peng aumpoi, eima kihambol ngai ahi na. Nilhum lhum in na phone u jong chu thil dang vetna sangin sermon ho ngai uvin lang na. Pathen la ho ngai uvin lang phone ho jong hi naman dan u chingthei tah a naman diu. Phone hi man them a le, mei, imai them a le Pathen in nasatah a manchah thei na. Eima lhagao jong tahsa hung khantoupi thei hi. Iman them lou a le i phone jeh a meidil iche ding ahi, hiche pa hi. Naote hon jong nahet diuvin kadei na hi. Ale, tuni lha hin, ipi ham, Pathen, hitia hi kagel jeh chu. Pathen hin, tua bang, dongma hin tekah inge o, nunga gollhang itam jeh uvin na. Tua bang i, na dongma nu, na dongma pa ham khat in. Ahile pasal ho bang chun, na dongma nun, heu, na. Alungset in, nahung, ka in a nahung ding phat le, hiche lai a nehthei khat bang chu na, aum dan chu, ipi ti kasei ding a, nehthei khat bang chu, hiche chu nin chohpeh to o, ti le, nakipah ding dan dan chu na, nagahol a nachohpeh ding chu. Ahilou le, hilai a thei chu kaduchat tan, ti le, nache a nachohpeh a, nakipah ding chu. Na, ahilou le, na, ipi ham, Pathen dan thupeh, thupeh 10 um hi chu na. Thupeh 10 ho bang chu eiho hin pohgih isah isah u chu, ahivang Pathen in ngailut a le na pohgih lou hel ahi ti pa hi tuni lha kasei nom ahin. Ajeh chu ipi ham ti le, Pathen, na dongma pa chun na, na dongma nu chun, heu, kei tailou midang dongma nang dei hih beh ta o, nan ti le, nalunghang dem? Ha? Gollhang ho. Na dongma nu chun heu lungset tah in kangai behseh jeng, kei tailou dongma nang ana nei hih beh ta o ti le, nalunghang dem na? Na lunghang lou ding chu o, na kipah ding dan, o, ka loinu hin ei ngailu na lom lom e. Tongma dang ka neisan ding aphal poi nati diu chu na. Hitabanga chu Pathen in jong na, ei ngailut behseh jeh uva chu ka cha. Na, ka ngailu behseh jing, ka thisan a ka lhatsa na hin lungset tah in ka cha. Kei tilou Pathen dang nei hih tah o, ati chu o. Ngailutna o hilou ham na. Kipah um dan a chu choi ka ngailut ding le na. Ka cha, ka lungset behseh jing e. Na dinga imacha it ka neilou. Ka hinna pumpi ka pe a. Jum le ja tamtah ka thoh a, cross a ka kikhetbeh a. Lungset tah in ka cha, na nu na pa thu hin ngai tah o. Jon bol hih tah o. Gucha hih tah o. Tolthat hih tah o. Ei tiu chu na. Hicho jouse chu pohgih hilou hel chu o. Na ti lou ham. O, cho jouse chu itile, o, Pathen ka kipana lom lom e hepa. Nei ngailu jeh a hiche thu ho hi nei dalha a pe ahi na, ka hin pulum kei a ka jui ding ahi. Iti lou diu ham na. Hijeh a chu ken hitia hi ka gel ji chu o. Nungah gollhang toh itekah kit le. Na dongmanu toh, na dongmanu ham khat chun, heu tuni hoimacha che hen lang, kei toh umkhom hitin, kei toh phat mangkhom hitin, nei kilhon pen lang, bazar a jong iche ding, hiche ibol ding, chule hiche che ibol ding. Tuni vang, koimacha dang phat pe hih tah o, kei seh seh toh phat mang te tile. Pasal ho chu, gollhang ho chu, na kipah lou diu ham na. I ngai pen pen, i lungset pen pen toh phat man khom ding chu iti nop da ding o. Na, bazar kai khom ding, natoh khom ding, lhung jot khom ding, aum dan chu na. Nom nasa nasa diu chu. Hichea chu ken ka houin uva jong ka sei jin na. Hitabanga chu o Pathen hi aphana lom lom e, ngailu behseh jing e. Hapta khat sungin ni sagi aum e na. Ahivang ni gup sung chu nangin na nop nop kibol in na kitoh in, ahivang ni sagi ni vang kei a ahi atin. Hijeh chun ka sei jin houin jonga Sabbath school lesson ka lah phat u jong le khun. Hiti hin ka gel ji e katin ka sharing ka bol nauva hin na. Hiti hin ka gel in, Pathen in nikho dang jouse chun nangma kin kibol in na, na school kibuipi in, na jicha dingin boi in, ahivang, ani sagi ni vang, ka cha kei seh seh toh phat iman ding, thil dang na buipi lou ding, na ji na cha jong achom a na koi ding, na school jong achom a na koi ding, hiche ni vang, ka cha ken nang ka ngailu e. Kei toh phat iman khom ding ahi, ati nikho a Pathen toh phat man khom ding. Iti nop hitam ka ngalal ji chu o na. Ka ngalal ji ta chu nom ka sa chu. Jingkah pung 8 le 8 le ka inko uva ka kijot soh uva houin a ka che uva. The Sabbath school lesson ka lou, divine service ahi chu jou a AY um kit na. In lang ka jot u le pung 3 pung 4 hi ji ta na, nisa lum ji ta. Tia chu ka kimancha. Nom ka sa ji ta. Ta chu hijeh a chu. I Pathen u hin eiho toh phat man khom nom hi chu o. Na. Pathen hi mihem jong ga ngaito tau. Na lungset pen pen, na ngailut pen pen toh phat na man khom chu nom ahi chu o. Nu le pa te hon jong i chate toh phat i man khom le nom hilou ham na. Nupa kilungto tah a phat i man khom a. I chate toh i nui khom a, ahilou le thuman lou pou i sei a, i nui hah hah jong khu kidam chom chom hilou ham na. Achuti ahile Pathen in jong ka cha, na phat neipen, na lungthim neipen, ken ka kivoppi nom e. Hiti chan ka nga hin, na lungthim kot ka kiu kiu jing e, ati chu o na. Keima kot kha bul a ka dingin kot ka kiu kiu jing e, koi hile kot eihon a chu. Kei jong ka sunglhah ding, ama chu an ka neh khompi ding ahi, ati chu o. Tunia Pathen in i lungthim kot u chu akiu hi chu na. Kot akiu a ka cha, kot neihon pen. Na lungthim kot ka kiu na hi, kum 10 ahitai, kum 5 ahitai, lha 1 ahitai. Tunin vang chate hon Pakai, ka lungkot ka hong tai, hung lut in iti uva Pathen in invite bol u talou na. Pathen thangvah in um hen. Jesu tuni hin. Pathen toh i um khom ahile na, aneipa nanei teng le ijakai nanga hinte ti lou na. Mi atamtah chun i pengthah teng le nom jing ding, hahsatna kipal lou dinga i ngaito hi, ahivang hahsatna i pal thotho diu hi. Ahivanga hahsatna chu Jesu umlou a na pal toh, Jesu toh na pal khom chu hoiche a nom jo dem. Na. Jesu jaolou a hahsatna chu hahsa dehset e. Amavang Jesu toh hahsatna i thoh khom teng le kithoh jou hi chu o. Hahsatna jouse chu kipana a kila ta chu na. Hichea chun kei jong tu langa hi ka ngaito chu ipi ham tia le. O, Pathen in thil ijat Kahi aphatna dinga gong e tia Pathen a kingap lhah khat hi kahin nei thei na, kakipah mama jingin, naote ho tunia ihet diu kadei chu na. I Pau Pathen in jong eingailutna, eingailutna, eihinsa acha ihi chu na. Athisan a eichohdoh sau acha hi chu. Kacha kangailu e tia pom ding eigot u le eiho inop lou uva, idalhah asum uva na. Ijamangsan u Pathen in nasa mong mong e ti kamu chen e ti chu. Nahethem thei uvem? Pathen ngailutna hethem lou a, Pathen angsunga kona najam manga na. Pathen ngailutna hepha lou a najamsan ji teng le, o, Pathen hin nasa hi chu. Kacha iti dan a hiche na dinga kakipehdoh a, ipi tile tunia hin eidalhah ham ati alungthim na hi na. Hijeh chun tunia hin nute ho, pate ho, chate ho ihiuvin ibonchauva kigeldoh chu. Eingailu hon, eingailut leu le nom chu na. Ingailut penpen khat in eingailut lou a le na hi chu. Hijeh chun Pathen in nang khel a vannoi leiset a ngailut dang anei lou chu. Leiset a hin nang seh seh um banga hi Pathen in nangailut ahi na. Manlut dan chu. Nang seh seh chonset jeh a jong Jesu Christa hi cross a hung thingap chai chu. Hichan geiya chu manlu nahi chu me. Hichan geiya chu nangailut hi chu. Eivang nangin nangailut louva najamsan jeng teng le Pathen in nasa ahi. Hijeh chun tunia hi ikigeldoh diu chu. Pathen hi lungthim natah a isemsem nalai diu ham na. Ichim u hitalou ham na. Hijeh chun tunia konin ithilse bol jouse dalhau tin Pathen lunglhaina, Pathen dei bangin Pakai nangma kangailu e, hijeh chun nathu bangin um tange. Nang kangailu e, hijeh chun nangma thupeh bang bangin chon tange, nathupeh ho ne tange. Iti phat u hitalou ham na. Hijeh chun tuni hin sermon achaina ingai tauve na. Tunia hi kimu talou diu ahi. Keiho jong kache diu. Chule ichennau vannoi leiset hi masang uva ipi hung lhung ding ham ti kisei thei talou na thilsoh ho hi. Jesu Christa hung vah ding ahitai. Naote ho. Jesu Christa lamto dinga nakigot hitam na. Ready nahi tam? Jesu Christa chu itih lai phat a jong hung thei. Ihinkho kichai ni ni chu hijeng hita chu na. Mihem in ithi ding nikho kihet hen lang hile vang chu kisem pha man mai thei na. Tunia ahilou le jing le kon kathi ding ahi ti kakihet na le tunia hi ju le sa kaneh lou ding chu. Koi ham jinga thi ding kathi ding ahitai, tuni vang nomtah a kaum ding, ju kadon ding, sa kaneh ding, mi toh kakinah ding ahi ti ngam i um diu vem? Katahsan poi na. Chumala jinga kathi ding ahitai, koi ham kakinahpi chu kakicham ding angai. Pathen dei banga hinkho kaman ngai ti lou diu ham na. Hijeh chun iti phat a ithiu kihelou, Pathen dei bangin hinkho mang ute. Tunia hi leiset a ikinungmuto lou uva hijongle na, naote ho van gam a ikimuto thei teitei na diuvin pan laute ti hi. Tunia katepna nom u hi na. Leiset vang chu idam uva le phat khat teng le ikimu kit thei u na. Pathen in phasah le nute camp bol a jong ihung kit mai thei u na. Pate camp jong ibol mai thei u. Ahivang iham tia leiset hi aphat talou jeh a ikimuto lou uva le van gam a ikimuto diu ti hi kasei nom in ahi. Hijeh chun gunchu tah in napang uvin lang, Bible ana sim jing uvin lang, solchah Paul in Colossa mite hinkho a hitia hi asei chu. Tahsa nalah uva kaum lou jing vangin, lhagaovin kaume, kipah tah in nachon dih jiu le Christa natahsan vet jiu kamu jinge. Chuti ahi jeh chun nanghon Christa Jesu Pakai chu nalah bang u chun ama jenga chon un. Ama a chun jung khouvin chule kisadoh un chule naginchat sauva chun kiphutdet un. Nakihil u bang chun, hichea chun thangvahnan dimun umun ati na. Nakihil bang u chun chon jing uvin tuni hin Pathen thu tampi tah ikiseipeh tauve na. Keiho jong nangho chanchin ho kahin jah ji teng le, kei laitui a khangdong ho chu nasatah in Pathen natong uve. Bible asim jing uvin, houin a pat phatecha ana lauvin, nu thu pa thu angai uve ti kajah u le, chukhel kipana diu chu umlou ahi na. Pathen jong kipa di dan dan chu Pathen lunglhaina ihi diu ahi. Iphat ho, Pathen kangailu iti uva le athupeh nit utin, Pathen thu bang bangin chon utin, Pathen hi ngailou tina. Ingailut khat in eingailut na lou ahile lungthim natna um a um chu na. Thusim kan sei di ho, kei thusim sei hat kahi na. Chapang lah a kium jin, thusim a kasei ji teng le, chapang hon ahethem jin. Masang lai hin, lengpa khat hi na. Chapa chang khat anei chu, achaina dei ta na. Chapa chang khat anei, akineppi dan dan chu ka chapa hi, ahung let teng le lengvai hin kon tin. Lenga hung pang ding ahi, tia akineppi chu na. Hiche chu, lengpa hi mi jousen vaihom dih. Thudih tah a thutan tia hi ahet uva, lenggam dang hon jong aja, ajao chu. Ipi ti sei dia, alengvai pu chu sih nei lang nei na neilou ahi lengvai pu chu. Ale ipi ti tam atia hile hin. Khatvei hi, achapa hi na, aloi ho toh, akichepnauva, ahilouleh, aloi ho toh party ni abolnau kisuboi kha, lengpa chapa chun tol ahin tha ta chu. Tol ahin tha phat na hi, ale mipi jouse hin agel u ta chu. Gamdang a, lenggam dang ho jong chun, hiche lengpa hi thutan dih ahi natiuvin, tu chungin vang achapa in tol ahin that tai. Itobanga vai ahin hom ham ivet diu ahi tin gal a pat ana ve tauve ti chu. Ale lengpa hi kingaito, kingaito jengin. Hiche phat chun asemang pachong ho chun lengpa lungkham behseh hih in. Igamsung dan u hi khel thei hih in, nang leng nahin, nagamsung dan chu khel in. Na, chutile, ihuhdoh thei diu ahi ti chu, achapa chu jail a akoi u ta chu na. Ihuhdoh thei diu ahi tin lengpan jong. Hitia chu lenggam dan chu kanop nop a kakhel thei ahile, min iti eisei ding ham na. Lenggam a vaihom dihlou pa kahi ding ahi. Mi vaicha chunga kathu thua kabol a, keima chunga hi ding le iti dan dihlou a kabol thei ding ham. Hiche chu hithei ponte. Atiu na le lengpa kom, ipi lo diu tam, aji achaten jong hepa leng nahi chu me. Ama chu nahuhdoh thei ding le, aman jong. Achutia le nanaopa nasopipa kahuhdoh ding le, ama khel a nang nathi ding tam, ati le. Hoiya, hoiya, ken imacha kisuse lou chu iti kathi ding ham, atiu na. Ale achai, chai nau a pa hi akingaito tai ti chu, achapa huhdoh na ding dan chu ngaito, ngaito na. Lampi um sun khat hi ahetai ti chu. Hiche hin lengpa, amaho dan a chu lengpa hin. Idan uva chu min tol atha hile ipi ham, idan u chu tia le. Dan bu ahin phet uva hile, khailih ding ti hita chu na, adan u chu. Chuphat in ama jong akingaiton, o, chutia dan um ahile, lengpan jong aseitan, mipi jouse koma, hitobanga chu idan uva kijih ta ahile, kachapa hi khailih dingin dan thu katan khum tai, ati e ti chu. Mi jouse chu kidang asah u na. Iti dan a lengpan achapa huhdoh thei a huhdoh lou e ti, o, tiu kidang asah u ta chu. Ale, achapa chu jail sunga akingaiton, o, kathu ngailou jeh a na. Dan thu kanit lou jeh a, Pathen thu kanit lou jeh a, kapa thu kanit lou jeh a, hitia hi um kaitai, thi ding thupi kaitai, tin akisih e ti chu, jail sunga ahivangin chuche chun, akisihna chun ahuhdoh thei tapon na. Ale jan a hin, apa hi ahung tai ti chu, guhthim in apa hi ahungin, apa chun, apa chun, achapa koma chun, Boi, tua hi athi ding la nahitan. Khailih ding nahitan, khailihna phat jong hung lhung ding ahitan tuhin. Nang la kachapa neisun nahin, khonunga dinga kakineppi mama kakhel a leng hin vaipo ding. Pasal dang la kanei tapon, nanu ahin lenggam a vaipo dinga hibanga kakineppi laiya hitia naum jeng hi. Tun la ken kahuhdoh jou tapon. Gamsunga nang khel a thi ding mi kaholin koimacha kamu jou tapoi. Ahivangin tuhin thil khat aume. Nang khel a kei kathi ding ahitai ati e ti chu na. Achapa chun, Hepa, chuchu hithei ponte, ahithei ponte. Kei achonse kahin, kei kathi ding ahi ati e ti chu na. Ahivangin apa in, Boi, kei katehse tai, nang joh khangdong hinkho tampi tah nanei nalai ahijeh in, nang joh nadam ding, kei kathi ding ahi atin. Achapa koma chun navan akin akin in sut in atin, asutsah e ti chu na. Achapa chu ama lengvan chu asilsah in, a-ahsah in. Achapa chu agang gang in asoldoh in jail sunga chun ama aum tai ti chu. Hiche pa chun akhailih ding ho hungin alu chu akhupeh uvin na, akhailih tauve ti chu. Akhailih jouvin apon chu aga khudoh uva, ahodoh uva le. Alengpau kineppi pen u lengvaihom adih na lom lom e ati pau chu lengpa chu ana hitai ti chu. Gamsung mipi jouse chun hichea ahetdoh u chu ipi ham tile, o, lengpa hi athu a ading tile na. Adan sem hi adih na lom lom e, khel lamdang thei ahipoi. Achapa jeng in jong dan abolset in ahe, ipi ham, adan akhel lamdang poi ti ahe tauve ti chu. Hichea chun, achapa hi leng in ahung pang tan, achapa hin, apa lhan a gache jin, Hepa, nei ngailut jeh a kathi khel a thi nahi. Tun vang, nang teitei a nahinkho kaman ding ahi tin, aga kilhan ji e ti chu. Naote ho kasei nom chu ipi ham tile, tua jong Jesu Pathen hin dan ipi ham, dan bolset jeh a thina chang ding nang le kei khel a chu achapa in soh uva, ihin peh uva na. Thina chang talou a ngaidam eichan u ahi. Hijeh a chu lengpa chun apa lhana che a chu, "Eh, kapa tuhin kei khel a thi ahitan, kei kanop nom a hinkho kaman ding ahi," ati lou chu na. Hiche mala a chu lengpa chun apan angailut dan chu ahet jeh a chu, "Kapa damna lai le iti hinkho man leng adei ding o," tin apa dei ding dan chun hinkho amang jom tan ahi na. Hitobang a chu tunia jong eiho jong Pathen in dan bolse a thi dinga thutan khumsa nang le kei hi eilhatdoh uva ama hung kipe hi chu. Hijeh a chu, o, ka Pathen in eingailut behseh jeh a chapa changkhat jong itlou a eipeh ahin, kei vang achonse thei kahi tapoi, gucha thei kahi tapoi na, Pathen dang nei thei kahi tapoi na, gucha a jong thei kahi tapoi, jou thu a mi hettohsah a pang thei kahi tapoi, Pathen cholngah ni mang lou thei kahi tapoi tia kigelkhohna um ahitai na hi na. Hijeh chun tuni hin naote hon jong, Pathen dei banga hinkho mang dinga nakilhan u toh kilhon a, Pathen hi geldoh jing jing a hoilai mun a um jongle chun Pathen in nangailu e na, ni kipu sese bang a chu na. Nache nachan uva thilse nabol ding teng u jongle, o Pathen in eilhatdoh sa hitobang hi kabol dingin akilom tapoi ti hi igeldoh jiu ngai ne. O, Jesu Christa hung vah ding ahitai. Leiset hi langa mano talou ding na. Leiset hi se cheh cheh ding, tu sanga hung khoh cheh cheh nalai ding ahi. Hijongle naote ho, tahsan um tah in ana um jing uvin lang na. Pathen a det tah in ana pang jing uvin lang. Nu le pa vang ana sulung na tahih uvin. Nanu le napa o sangin ana houpi hih beh uvin anai o. Nu le pa adam lai in hatah in ja bol uvin lang. Thilpha nabol uvin lang, niseh le Bible simna toh taona in pan ana la uvin lang. Chujongle Pathen ging jinga, nasunga Pathen Christa cheng chu sunuh lou a na. Pathen in ngailutna o a eikou lai uva kingolsah lou, kingolsahna ho hi dalhau tin na. Pathen dei bangin hinkho mang utin. Keiho jong nin taopeh jing uvin lang, tua kanung cheh uva ipi thil chu um ding ham kisei thei lou hi na. Hijeh chun nu le pa sei ngai a, ahilou le nu le pa deilou a hinkho man a gaosap channa agimnei dan tu jingkah in sei tauve na. Hijeh chun Pathen hung masang ngei a, Jesu Christa hung masang ngei a ginum tah a pang dingin na, naote ho jouse kahin vailhah nom in, tuhin, iphat ichai u tah toh kilhon in naote ho chu, kei jong tunia pat in Christa deitah in hinkho mang tang kating na. Kanu le kapa thu kajot chan in mang tange, ahivangin mihem kahi, kahat ji poi na. Lhasam ni um ding ahi. Hijeng jongle lhasam jongle kakitho ham ham a kabol ham ham ding. Ka Pakai Jesu Christan voi cross apoh jou lou, ahivanga apoh ham ham a. Kei ding gelna Calvary cross a pan ala ahile, kei jong pan kala ding ahi. Hiche chu nanopna, hiche chu nakitepna hi naote ho jouse hung ding uvin lang, naumna amuna kona ken taona kahin man le phat kachai ding ahitai. O, Pathen loupina dingin naote ho jouse, Pathen in phattheina boh uvin lang. Bonchauvin mitsing utin, ken aphat chaina taona hi mang kate, o, kathusei chaina ding. Hallelujah, hallelujah, hing jing kikhel ti deilou vana um ka Pau Pathen, kakipah uve Pa. Kaphat u apat a pat in, o, cholmachan gei nangman neipui uvin he Pa. Kakipat ni uvin kalung u akham mama jingin. Hiche naote ho hi tia lung u kasuhnem diu ham tia nangma kabot jing lai uvin Pakai, loupi tah in nangma nahung kiphongdoh in. Naote hon jong, o Pakai, nangma deidan a hinkho mang ta ding le nu le pa jabol a, jotchan a thilpha bol dinga kitepna ho nangin tuni hin lungset tah in nemdet dingin nakoma katao nahi. Phatlou ni hung um ding ahi Pakai, lhahsam ni um nante hijongle, amaho jong lhahsam den ding golou a, nathu sim jinga pangdet jing dingin Lhagao Theng in umpi jingin tin nakoma katao nahi. Pakai nahung vah ding ahitai, leiset hi, o, kichai vah ding ahitai, leiset hi akiningtel tan ahi. Thilsoh umchan ho kavet uva le, nahung na dinga naitan ahi, aphotchetna tamtah alhung tan ahi. Hijeh chun tujan phat hin Pakai, o, itih lai hijongle nangma hung ni tengle, o, kathi khah tauva hijongle van gama kimuto thei ding le, nangma hung ni tengle, o Jesu, kangah jing chu tun nahung tai, tia kipah. Nangma toh lah toh a ka umkhom theina diuvin Pakai, hilai a ka naote ho, chate ho, ading doh jouse, nangma angsunga kilhan ho, hung ding doh jouse phattheiboh in lang, nangman dinpi jin, galjona pe jin, agilou pa Satan thilbol theina lah a konin vengdoh in lang Pakai. Nangma lhagao thengin thum jing in lang Hepa. Setna jamsan a thilpha bol jing jing dingin nangin phattheiboh tan tin, hatchungnung pen Pakai Jesu min ka taovin. Amen.